Saludos amigos, bienvenidos a un video más de la Casa del Sensor Nicaragua. En esta ocasión estamos trabajando con un vehículo chinito, un vehículo Haval que es de la línea de Great Wall. Aquí estamos trabajando con el escáner de Snap-on, el Apollo D9, y la conexión que nos hizo fue bastante rápida. Entramos directos, solo conectamos lo que es el conector para OBD y me entró directamente al vehículo, no tuve que ir escogiendo nada. De ahí ya me hizo un barrido de códigos y en el motor me está diciendo aquí P0300, falla en los cilindros múltiples. Después de eso me dice exactamente cuál es el cilindro que ha estado fallando más, el P0302, y me da un código de falla ahí del inmovilizador. Estos son los chiperos que andan y podemos ver, los estamos sacando, están reventados. Eso quiere decir de que ahí se está saltando la chispa. Lo que vamos a hacer es trabajar con la marca de chiperos que estamos distribuyendo aquí en la Casa del Sensor Nicaragua, Gela, que son chiperos de Iridium, y estamos poniendo lo que es la parte de alto rendimiento Iridium Pro. El Iridium Pro tiene una vida útil más prolongada y te va a mejorar siempre la performance. Abonado a eso, vamos a poner químicos en el tanque. Vamos a poner lo que son un 44K para hacer una limpieza, un detergente, nivel de detergencia, limpieza superior. Vamos a hacer una limpieza del Fuel Injection System Cleaner. Vamos a dejar ir aquí en lo que es la parte del puerto. Aquí está el conector. Vamos a quitar por ahí y ahí vamos a dejar ir a través de la boya. Vamos a dejar ir el químico, y también vamos a hacer un Air Intake System Cleaner, porque vamos a dejar ir a través de la garganta. Este carro es turbado, entonces vamos a dejar ir a través de la garganta un químico para hacer una limpieza de lo que es la parte de la admisión. Ese es el servicio que le estamos dando a nuestros clientes, y la recomendación pues de este escáner está muy bueno, me gusta. Si usted tiene la oportunidad, toda la gente que está en México, toda la gente que nos mira, ¿verdad? Fuera de Nicaragua, y tiene la oportunidad de adquirir un equipo de este tipo, pues se los recomendamos. Saludos a todos, que el Señor les bendiga. Hasta la próxima.